Une petite astuce que je te partage ici pour pas truer sur la nourriture au moment où tu as vraiment faim, c'est toujours d'avoir de préparer dans ton frigo une belle salade colorée. Ici, on a tomates, poivrons jaunes, roquettes, avocats, graines germées, de l'alfalfa. Et au moment de manger, tu as juste à ajouter ta petite sauce, par exemple, pignon de pain, jus de citron, eau de mer, levure maltée, ça sera juste un délice.